Zoom khaidi, iko yong zoom khaidi. Ei yong joli tong, yong joli tong, yong. Yong rok kwplajak. এগুলো সরাও, এগুলো সরাও তুমি সামনে থেকে। Puilano sawi rwnai nwng nok phatarni jesa manwi chana nwngna hwnwi khao chongwi uansuk tongkhe o video nini bagwi belaino nangkukma. Tangkhe hinkhe tini tei tabukni simi alert tongdi eba nok phatarni jesa manwi chana nwngna swkang kaham khe khel khlai chakhe belaino hamkuknai. Chwng tamoni bagwi amo kahai kok norokno sawi tong hinba? Norok joto display o kaisa phalnokni chajaknai chicken wings hwnwi nugwi mankha na, amo tok bahan baja eba khe tokni bwkrang bahanno baja khlai phaljago. And amono kwbangma lukuno chakhe belaino thokjago tei kwbangma lukuni favorite tei baksa chajagwibo tongo hai diba. Phiyaba tabuk tamo khe hinba kaisa college o pori tongnai student eba khe mwnaisong laithani salo Agartala city center ni kaisa City Spice dukano fast food ni manwi chana hwnwi dolrok bai a City Spice dukano thanglaimani. Tei a jorano dol bai dukanni manwi chana bagwi order khlaina naiphuru dukan bisingni chajaknai chicken wings eba khe ba chicken tokni bwkrang baja khlaijak jaga yong kwthang se malik tongmani nuksio dukan thangnai mwnaisong. Au chini dara baitol tei mwnaisong norok kubuino khwnakha. So a City Spice dukan bisingni chicken wings jagao yong kwthang malik tongmani mangpilino norokbo mokol baithang kaham khe nai naidi. Zoom khaidi, iko yong zoom khaidi. Ei yong joli tong, yong joli tong, yong. Yong rok kwplajak. এগুলো সরাও, এগুলো সরাও তুমি সামনে থেকে। Norok joto hinkhe nugwino mankha na, laithani salo college pori tongnai mwnaisong Agartala city center ni kaisa City Spice dukano fast food chana hwnwi thanglai phuru a dukani chajaknai food jaga yong kwthang se himwi malik tongmani nuksio belaino selengma singsa. A bagwi je dukano thangnai mwnaisong City Spice dukano tongnai borokno kok swngkha, amo ba yong kwthang se malik tongo, amono bahai khe chawi manai hwnwi swngma jora. Aphuru o City Spice dukano tongnai rok sao amo half fry khaijak kunu wngya. Full kaham khe baja khlai khe joto yong rok thwi thang khe ulo chawi mano. Amo hai khe dukan tongnai rok sakha. Haiphano a City Spice dukano thangnai mwnaisong amo hai khe yong kwthang malik tongma nugwi belaino chana selengjakma bai yagulo a dukanino tei kaisa spring roll order khlai chalaikha. But o spring roll bisingo bahaino mui kosok mwnam se dawi rijak mankha City Spice dukano chana hwnwi thangnai mwnaisong. Belaino uanama singsa hai da. Yagulo amono twi food safety officer ni thani o mwnaisong application bo rwlaikha a City Spice dukano kaham khe cherwi nai mungsaswk action nana bagwi. Phiyaba jora le laino tongo tabuk jora food safety officer ni bwkhakni mungsa action najakya eba khe amono twi kaham khe cherwi naimani bo nukjakya kho. Norok hinkhe joto nugwi saino mankha na phatarni fast food chajaknai or nwngjaknai rok bahai khe chwngno charwi khanijak tong. Dukani manwi phalwi maya selthai rokno hinkhe next day teisa amono fry eba khe baja kaham khe khlai phalwi charwi tonijago. Tei a jora nwng kaham khe nai khel khai chaya hinkhe ba a yong kwthang bai baja khlaijakno chawi paikha moto hai diba. Tabuk o City Spice dukano se amo kahai khe charwi khanijak tongo khe tei mokol bai bahaino khwnai joto nugwi bo saimano o dukano bahai khe charijak tong. Aborokno karwi Agartala kwbangma fast food ni dukan tongo. Alka dukan, alka fast food jaga rok le bahai khe charijak tong khna, a kokno twiwi lukurok kaham khe uansugwi nailaidi. Tei sudu Agartala simi fast food phalo, Agartala ni fast food simi hamya, o dukan City Spice ni simi hamya, o kokno chwng samani ya. Agartala kahai kwbangma jaga, kwbangma kami area no fast food tabuk phaljagwi no charwi khanijak tongo. Hinkhe chwng amono sanai, jesa fast food ni chana swkang norok kaham khe khel khaiwi chakha hinkhe ekdom hamkuknai. Tei o video jotono share khe rwdi, je phatarni manwi chana hamjaknai bobo haino kaham hamya nugwi siwi uansukna rwngthung. O City Spice dukan wngkha Agartala ni city center gana ono bini dukan. So joto alert tongdi, awareness wngdi, nwng je nugwi sai manma kahai nini gana tongnai tei khoroksano o video share khlai sai man rwdi.